Tanemmirt-nwen, akka yakk tellam dagi. Tanemmirt i yiɛeggalen n le CAM, tanemmirt i wigad i d-ifkan afus lemɛawna i wakken ad d-tili temlilit n wass-a. Am akken teẓram, aseggas-agi, tiẓrigt-agi tis sebɛa, nbeddel-as isem. Nerra-tt d yiwet n temlilit ibeddi ar tama n tmurt taqbaylit. Nwala irkelli acu yeḍran ussan-agi ineggura di tmurt taqbaylit, am wakken drus i iɛeddan fell-as, am wakken drus i tedder tmurt taqbaylit, iqbayliyen, tiqbayliyin. Nerna taluft werɛad tefri, taluft ur nefri ara, tayeḍ teččur-d amnar. Akka. D acu, tella lḥaǧa, d acu yessefraḥen, d akken twalam irkelli amek la solidarité d-yellan gar Leqbayel ussan-agi ineggura. D annect-agi i ɣ-yettaǧǧan, yettak-aneɣ-d lkuraj, d annect-agi i ɣ-yeǧǧen ad nbedd, u ad nkemmel leqdic akk i d-nebda acḥal iseggasen ayagi. Ass-agi ihi, seg wakken i nefka isem nniḍen i temlilit-agi, ɣef wayen akka i d-yeḍran irkelli, ihi, nenna-yas ass-agi ad sen-nefk awal i kra n lɛibad, ad asen-d-ssiwleɣ yiwen yiwen, wakken ad d-asen ar dagi. Ẓran irkelli, tesɛam 2 n ddqayeq yal yiwen, wufan, tusma ad neqqim di l'esprit de la rencontre n wass-agi, temlilit-agi. Azul fell-awen, akken ma tellam, akked lxalat akked warrac, akken ma tellam irkelli. Bon, wid i yi-ssnen, donc, Lwennas Qasi, wid ur nessin ara, bon, ils vont me connaître. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan ass-agi, ɛerḍ-iyi-d, c'est pas la première fois, ɛla kulli ḥal, que j'ai pris parole avec le CAM et tout ça, ça a toujours été un plaisir. Merci a Serbuḥ a gma. Tella yiwet tɣawsa ilaq ad tt-nẓer akken ma nella, akken tebɣu truḥ taluft. Laṣel-nneɣ d laṣel-nneɣ, jamais neǧǧi, yeɛni, ayla-nneɣ ad yeɣli, neɣ ad s-yeḍru quoi que ce soit, et dans l'indifférence. Contrairement à ce que pense le pouvoir, la Kabylie, particulièrement, est le cœur, et je dirais le cœur du moteur en Algérie. Si azekka Lezzayer ad tbeddel, ce sera probablement grâce à la conscientisation de la Kabylie. Xaṭer la Kabylie, ça a toujours été le moteur de toutes les révolutions i tmurt-inna. Netta yeẓra, nekkni neẓra, et ce qu'il a fait abrid-agi-nni, c'est tout simplement ccɣel une vengeance sur la Kabylie qui ne s'est pas inclinée, qui n'a pas mis le genou à terre. Donc, ass-agi, akken bɣu nella, akken bɣu, yeɛni, ur nettemsefham ara idéologiquement, mais culturellement, d laṣel-nneɣ, ur nezmir ara ad nefk afus deg gma-tneɣ. Donc, yessaweḍ almi, yeɛni, il a dit l'absurde, le gouvernement, comme toujours. Win ur t-nessin ara, ben, il l'a découvert. C'est un gouvernement qui ne représente rien. Il représente une mafia, il représente l'armée, et c'est des criminels. Di zik ar ass-agi, ils n'ont pas changé de tactique. Wid i t-yessnen ẓran belli ur ttuɣalen ara deffir. Ayen xeddmen zik, ad xedmen ass-a, ad xedmen azekka. Tant qu'ils sont au pouvoir, nekkni ur ɣ-d-ittṣiḥ wara. Ad ttṣiḥen imeṭṭawen, neɣ la révolte, neɣ la lutte. Ulac, yeɛni, ad nerju deg-sen, yeɛni, lxir. Ur sɛin ara lxir. Azrem ur yettak ara taqemmuct, akken qqaren nekkni, lǧuhayni-nneɣ. Donc, wigini d izerman, am akka i d-fken taqemmuct akken ad k-qqsen. Ass-agi, ssawḍen almi d-nnan une chose absurde. Nnan-ak le MAK yexdem, yeɛni, est derrière les feux en Kabylie. Win ur nessin ara Ferḥat Imaziɣen Imula, win ur nessin ara, yeɛni, la raison, l'essence même de la création du MAK, c'est parce que tewweḍ ar wakken qqaren yewweḍ ufud ar yiɣes, ɛyan, ya Ferḥat et le groupe-ines, ils ont pensé que c'était le moment de se désolidariser de ce pouvoir-là, parce qu'il n'y a rien à attendre de ce pouvoir. Effectivement, il n'y a rien à attendre de ce pouvoir. D acu, nekkni, xas ma, personnellement, je suis pas dans cette idéologie de dire ad nexdem akka weḥd-neɣ, mais une chose est sûre. Ferhat n'est pas un terroriste, il ne peut pas, qui j'étais un terroriste. Oui, c'est vrai, mais parce que j'avais une raison. Mon idéologie, nekki daɣen, i lweqt-iw asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, 23 ans, ula d nekki, nniɣ, ça suffit, on a fait ce qu'on a fait contre ce pouvoir-là, on a échappé à la mort, bon, effectivement, mais une chose est sûre, ur yerẓa ara. Le groupe-nneɣ nekkni win yemmuten yemmut, widak i yeddren ar ass-agi, ils sont dans le mouvement, dans le combat ar ass-agi. Ur neḥbis ara. Nebda en 75, 73 pratiquement, les associations-nneɣ. En 76 i nexdem l'affaire-nni ar ass-agi. Nesɛedda-d lḥebs, 12 ans de prison, mais malgré ça, on continue. On est contre ce pouvoir-là jusqu'à ce que, arma tekfa, yeɛni, rruḥ dayen. Donc, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli le MAK-nneɣ, il est né parmi nous, d tasa-nneɣ, ur nezmir ara, yeɛni, ad nsebbel fell-as, la netta, la wayeḍ. Fehmeḍ ala? Voilà. Tagi d yiwet. Donc, les manipulations du pouvoir, ça ne marchera pas. Vous ne devez pas céder à la peur. C'est-à-dire, yiwet tɣawsa nniḍen, il faut pas répondre à la provocation. Susciter un faux débat qui n'existe pas. Pour nous, c'est clair et net. C'est un pouvoir qui manipule, c'est un pouvoir pourri. Donc, ilaq ara s-nefk azal, ad nehder fell-as aṭas, ad s-nefk cciɛa ur yesɛi ara. Ils ne méritent rien du tout, ces gens-là. Il faut les laisser dans l'indifférence. Ad xedmen les mauvais coups-nsen, nessen-iten. Mais il faut pas à chaque fois ara d-ɛeggḍen, nekkni ad s-nini aql-aɣ dagi, ad nexdem akka. Non. Il faut les mettre dans l'indifférence totale et faire ce qu'on a à faire, militer afin que ces gens-là puissent partir. Ad ruḥen. Ad ruḥen. Bɣan ur bɣin ara, ad ruḥen. Parce que il y a une génération, il y a une génération particulièrement i d-yekkren tura, ur bɣan ara ad uɣalen ar deffir. Ok? Donc, wigi ad ruḥen. Ad yernu zik-nni qqaren-ak d Leqbayel, mais ass-agi nwala, mačči ḥaca la Kabylie i d-yekkren, kkren partout. Donc, ass-agi-nni, ad nili afus deg ufus, et on ne laissera personne tomber. On va essayer d'avoir les autres régions avec nous pour faire tomber izerman-agi-nni, parce que weḥd-neɣ, ad aɣ-d-afen un moyen. La preuve, sekren-aɣ times, bɣan-aɣ ad naf abrid, kksen-aɣ akk les moyens qu'on avait. Donc, ass-agi-nni, eh ben, il faut qu'ils sachent que les Algériens, wway gar-asen irkelli, ur ttmuddun ara afus wway gar-asen. Le combat de la Kabylie reste à l'intérieur. Il est compris dans ce combat-là qu'on fait tous, mais on ne laissera jamais un Kabyle se faire lyncher, ni se faire discriminer, ni être désigné du doigt par des chacals am wigi-nni, ur neḥwaǧ ara, nekkni, avec les gens-là, avec tous les combattants, tanemmirt-nwen, et puis la lutte continue, il faut pas baisser les bras, il faut pas avoir peur aussi. Voilà. Xaṭer nutni bɣan, ils basent sur leur logique, ils basent sur la peur et la terreur. C'est eux les vrais terroristes. Ok? Donc, ilaq ara ten-nagad, ilaq ara neḥbes. Ad nkemmel timenɣi, ad nessiweḍ. Akka i wen-d-iniɣ, dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen, et je suis heureux d'être parmi vous. Saḥitum. Azul fell-awen. Tanemmirt i wigad i d-yusan ass-agi. Ɣas akka lḥal ass-agi ur ɣ-yawin ara aṭas i n-iqqimen, ugaden ageffur. Ad as-iniɣ tanemmirt i Kamal akked terbaɛt-is, akked le CAM, ɣef wayen akk ixeddmen, imi maintenin la bougie-agi allumée jusqu'à ass-agi, d la septième édition, c'est pas facile. Ad as-iniɣ kan afud igerrzen, akka ad kemmlen, axaṭer c'est un rendez-vous-nneɣ, yeɛni nettraǧu-t kul seggas. Nekk seg wasmi d-kecmeɣ ar Lkanada, ttraǧuɣ kul seggas ad d-aseɣ ɣer l'événement akka. Ayen ad d-iniɣ awal ɣef wayen iḍerrun di la Kabylie, teẓram nejreḥ yakelli, nerɣa, ma neswa aman ur nesteḥla ara, ma nesteɛfa ur nesteḥla ara, neẓra belli atmaten-nneɣ dadi, taswiɛt i seg i d-ɛeddan teḥres. Acu kan ur nettɣimi ara kan deg ucetki, deg imeṭṭawen. Ad nɛeddi di l'action. L'action d acu-tt? D l'organisation, d amcawer n wagar-aneɣ. Lḥemdullah, les associations dagi ur ṭṭisent ara, qeddcent, llan wid i d-issawlen les collectes de fonds, llan wid i ɣ-d-issawlen ak ndiscuti amek ad nebḍu idrimen équitablement. Donc, il se passe du travail, il se fait du travail de fond et intéressant. Donc, di teswiɛt am tagi, ilaq ad nezdit, ilaq ad neddukel. Azul fell-awen, ad iniɣ tamezwarut, tanemmirt i le CAM ɣef l'événement-agi. Ṣafi akken i d-yenna Ɛli, d abrid wis sebɛa, nḥemmel ad nruḥ, nḥemmel ad nemyager dagi, ad nemẓer gar-aneɣ, et puis abrid-agi, bien sûr, c'est un peu particulier, teẓram yeḍran akk i tmurt, ulac d acu ara wen-d-iniɣ, akken nejreḥ irkelli, on est tous touchés, wid, acu kan, neɛreḍ ad nbedd yid-sen akked widak tmurt, nutni nneɣ, nekkni nsen. Wagi d ayen ẓran, mmi-s n teqbaylit anda yella, dayem yettɣima d mmi-s n teqbaylit, yettɛawan aqbayli, izmer, yettak ara afus fell-as. Iwerri Rebbi, d ayagi, d tagi i d taqbaylit, ma ur tettakeḍ ara afus ɣef gma-k facilement. Nekkni, ca i d-iniɣ tura, yeɛni, Kamal, txedmeḍ-iyi taqsiṭ, xaṭer ma tesɛeddiḍ Dda Lwennas d amezwaru, ṣafi, nekkni, ayen i d-tenniḍ d zzyada. Ddiɣ kan, ɛṭaken ṣaḥa mi d-tusam. J'espère ad nemyager teswiɛin nniḍen, et puis afus deg ufus, comme d'habitude, ɛṭaken ṣaḥa. Azul fell-awen, azul fell-awen, azul fell-akent. I kunwi akk i d-yusan ar dagi. Mi twalam, ass-nni tanemmirt tameqqrant i Uxxam Aqbayli n Montréal i d-yewwin, i d-yerran l'édition-agi tis sebɛa, le barbecue communautaire-agi. Wass-agi yerra-t di lmendad akken ad d-yessiwel i Leqbayel, akken ad d-ruḥen ad kksen lxiq, imi aṭas i d-yeḍran di tmurt-nneɣ, tmurt taqbaylit, n wayen lmaṣayeb timeqqranin. Neẓra aṭas n Yeqbayliyen d Teqbayliyin i yellan dagi di Montréal, ttɛicin weḥd-sen, u donc tagi c'est une occasion ad d-asen akken ad qeṣṣren, ad mmeslayen u ad kksen lxiq. U daɣen akken ad d-awin, neḥseb, lexbarat, win ur neẓri ara ad iẓer, win yeẓran ad imel. Ha-t-an, tanemmirt aṭas, aṭas, Kamal, isem-is, i le barbecue-agi-nni communautaire. U ad d-nini tanemmirt akk i wid ixedmen, i iceɣlen di lxedma-agi. Ass-agi-nni d acu i d-tewwi, ay atmaten, tisetmatin, iban d tagmat gar-aneɣ, akken i d-yemmeslay Qasi Lwennas, Dda Lwennas, tajmilt-is d tameqqrant, depuis 1977, hein, il est là, seg i ɣ-d-tesmeslay, dagi ad nẓer belli imeslay-d, nwala belli yella usirem. Yella usirem ar zdat. Muqel de 77 ar ass-agi, ass-agi imeslay-aɣ-d Dda Qasi Lwennas, amzun akken i ass-a i yebda. Ass-a i yebda, c'est-à-dire, lxedma-ines. Amzun ass-agi i yebda lxedma-s. Alors que il est là depuis 1977, yerna dans des conditions très, très difficiles. Tanemmirt aṭas, aṭas. Donc, yella usirem. U d acu ad d-iniɣ, ad nexdem tagmat gar-aneɣ, mačči kan yeḥsub akkagi s wawal, yeɛni s lxedma, par exemple, nekkini acu mi ttmenniɣ, les télévisions communautaires i yellan dagi n teqbayliyin, dagi di Montréal, ama TQ5, s-neckeṛ tameqqrant, s-nefka ccekran ameqqran, ama d Taqbaylit TV, ama d taddart-nneɣ, ama d Tamazɣa Monde TV, neḍmeɛ ad mlilent, ad xeddment afus deg ufus, sya d asawen. Voilà, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a Kamal, azul fell-akent, azul fell-awen. Ass-agi usiɣ-d bla lemzeyya i d-usiɣ ar dagi ass-agi. Ass-agi usiɣ-d axaṭer tamurt n Leqbayel tettwajreḥ, tettwarɣa, tger-d tiɣri, ur nezmir ara akka d-tusam akk ar dagi, tusam-d akk ɣef tmurt n wayen yeḍran akk i tmurt n Leqbayel. Tamurt n Leqbayel d tamurt-nneɣ, deg-s i d-nefruri, deg-s i d-nekker, d nettat i d asirem-nneɣ. Ma asma ad nemmet, nettmenni ad nemḍel dinna. Donc tamurt-agi ur nezmir ara ad nsemmeḥ deg-s ula ayen umi qqaren imibucen, ur nettsemmiḥ ara deg-s. Ayen yeḍran i tmurt n Leqbayel iḥuza-aɣ akk, iḥuza-kent akk akken ma tellam akk dagi. Donc ass-agi usiɣ-d i wakken ad ntreḥmeɣ d'abord ɣef wigad yewwḍen leɛfu Rebbi. Ɛeddan 200 n lɛibad yewwḍen leɛfu Rebbi, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Ass-agi nusa-d ad sen-nini i twaculin, aql-aɣ yid-wen, xas nebɛed ass-agi aql-aɣ yid-wen. Ayen umi nezmer ad t-nexdem, ama d la solidarité, ama d ayen akk i nezmer ad t-id-nefk i tmurt n Leqbayel. Awal nniḍen, tura ilaq ad ncemmer iɣallen. Ad ncemmer iɣallen i wakken ad tt-nebnu xir n wakken ma tella. Donc, win izemren i lḥaǧa, win izemren ama d awal, ama d idrimen, ama d ṛṛay, ama d kullec, ilaq ass-agi ad ncemmer iɣallen-nneɣ, tadukli, tagmat, i wakken ad nebnut tamurt-agi. Ad tt-nebnut i wakken ad tecceɛceɛ. Axaṭer elle est la locomotive de la démocratie. Ass-agi ad nettwali elle est visée. Elle est visée pour la détruire de son organisation ancestrale. Asmi walan, newwi-d, neḍmi iman-nneɣ, nejmeɛ-d idrimen i wakken ad nawi l'oxygène, dinna déjà texdem-asen amek wigi yuɣalen d ass-agi. Ilaq ad s-nernu tiyita. Tiyita ikfan, ad d-ternu tayeḍ. Ama di 63, ama di 80, ama di 2001, ama deg wasmi nɣan Meɛtub, Donc, uɣalen-d à chaque fois, chaque décennie, ilaq ad aɣ-d-afen ssebba. Akken i s-yenna Lewnis, d Muxebbucen i tettili ddwa. D nekkni toujours i d ssebba, ttafen-aɣ-d ssebba. Chaque fois, ils nous visent, ils nous attaquent. Mais nekkni ur nkennu ara zdat-sen. Ayen i xedmen ad nekker. On va toujours relever la tête. La Kabylie, c'est une région résistante et résiliente. Donc, tezmer i yiman-is, tarwa-nnes zemren i yiman-nsen. Ass-agi, s tdukli, nezmer, on peut relever le défi, u ad neṭṭef akken résistin lejdud-nneɣ, akken ṭṭfen lejdud-nneɣ, ama d ayen iɛeddan, ama d les Turcs, ama d les Romains, ama d ayen nniḍen, ula d nekkni ass-agi yewweḍ-d lweqt, on va encore résister à toute tentative d'attaque contre cette région. Cette région, elle est d'essence démocratique. Je le rappelle, démocratique. C'est une région de paix. Elle n'a jamais attaqué personne. Mais on l'attaque à chaque fois. Donc, wigi i ken-id-yettsemmin akkagi, wigi d irebraben, mačči d nekkni d irebraben. Irebraben d nitni. Wasmi d-kkren d nitni i ixeddmen rrebrab. Nɣan Krim Belqasem. Nɣan, en 63, ceggɛen-d lɛesker-nsen, nɣan imeɣnasen n le FFS. En 76, ṭṭfen imeɣnasen. En 80, nitni i d-iceggɛen la CRS à Oued Ɛisi. Donc, c'est toujours eux qui nous attaquent. Nekkni, on est pour la paix. Et wigad-agi yettwaḥebsen, ama d détenus d'opinion, ama d wigi qui sont visés par les mandats, ad sen-nini aql-aɣ yid-wen. Wigi ur xdimen acemma, ce sont des détenus d'opinion, ce sont des militants politiques. D ayen kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt imi d-tusam akk ar dagi. Azul fell-awen, azul fell-akent. Ssarameɣ akken ma tellam, am widak iheddren ar deffir ad smuzgten. Mačči s yisem l'association les étudiants dagi, par contre, s yisem le président de la section MAK Estudiantine Canada, adhérent à la coordination du MAK Amérique du Nord. Ad iniɣ sin imeslayen au bout de 2 minutes, et j'assume mes positions politiques, et j'assume mes positions culturelles, d aqbayli i lliɣ, ur lliɣ ara d ayen nniḍen. Meẓẓiyeɣ ahat, ma ahat twehhaɣ ad d-hedreɣ ciṭṭaḥ i imeqqranen. Sliɣ-d i Dda Qasi mi d-ihḍer, yenna-yak nekkni, la Kabylie a été toujours la locomotive de tout un combat démocratique en Algérie. J'avoue, et c'est vrai. Par contre, ad d-meslayeɣ s teqbaylit tura, tamurt taqbaylit tezga telli irebbi-s am tmeṭṭut taqbaylit i warraw-is. Tamurt taqbaylit telli irebbi-s i Yizzayriyen s umata. Acḥal n terwiḥin i iruḥen? Dda Qasi, il a été emprisonné. Yesɛedda lḥif. D acu-t? D aqbayli. 80, wi yesɛeddan lḥif? Anta tilawin i yettrun? Anwa i iketben taqbaylit neɣ tamaziɣt? D Mɛemmri. D acu-t? D aqbayli. Wi d-ikriyen le drapeau berbère fédérateur neɣ fédéral, akken i s-semmam? D aqbayli. Yiwet kan tefyirt d tameẓyant. Asmi les militants du MAK, asmi llan le MAK comme Mouvement pour l'autonomie de la Kabylie, tterfaden annay amaziɣ. À l'époque, annay amaziɣ était interdit en Algérie. Bac ad trefdeḍ annay amaziɣ, ilaq ad tiliḍ vraiment un militant engagé. Parce que annay-agi amaziɣ, il était un drapeau du MAK. Les Kabyles s timmad-nsen ur t-reffden ara par peur à l'époque. Il y avait un joueur de l'équipe nationale d'Algérie, en 2009, ma tecfam tawaɣit n Maṣer d Lezzayer, la Coupe du Monde, toujours ssedhayen, toujours. Yerfed ujewwar n Lezzayer, d aqbayli, laṣel-is d amaziɣ, Salim Aɣilas, ad t-id-adreɣ, le drapeau amaziɣ, le lendemain, il a été radié de l'équipe nationale. Par contre, il faut le dire, ilaq ad nettrut, croyez-moi, ilaq ad nettrut fell-aneɣ, parce que nekkni nesɛa nniya aṭas. U nniya-agi mazal tettimɣur, tettimɣur ar nniya nniḍen. Par contre, twalam akk Ɛmer Umejqan yersa le drapeau du MAK. Amek i s-ssawalen kra? Qqaren-as le drapeau du MAK. Alors que nekkni, on le considère comme un drapeau kabyle. Mais il faut savoir une chose, et je pèse bien mes mots. Wezneɣ mliḥ lehdur-iw. Ukan mačči d le drapeau kabyle que le MAK a créé, i baqi ass-a ulac wa irefden annay amaziɣ deg tmurt tazzayrit. Ma d yekdeb, i t-id-yekdeb. Ukan mačči d tikti n l'indépendance de la Kabylie. Ukan mačči d tikti n l'indépendance de la Kabylie, ulac wa d-imeslayen ass-agi ɣef timanit, ce qu'on appelle l'autonomie, neɣ le fédéralisme, neɣ la régionalisation de Saïd Saadi. Ma zemren ass-a yergazen d tilawin ixeddmen tasertit, heddren, ṭṭfen le micro, qqaren-ak nekkni non pour l'indépendance de la Kabylie, mais oui pour le fédéralisme, la régionalisation, la décentralisation. Akken i k-yehwa semmi-yas, mgaraden kan ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ. Mais c'est grâce à l'idée de l'indépendance de la Kabylie qu'aujourd'hui, il y a des gens qui parlent sur l'autonomie des régions deg tmurt tazzayrit. Et moi, personnellement, ça va me faire un plaisir ukan Lezzayer ad tuɣal fédéraliste, neɣ ad tuɣal autonomiste, akken i wen-yehwa semmi-yas. Mais nekki, ttwaqenneɣ par conviction. Je suis un militant qui lutte pour l'indépendance de la Kabylie. Je ne suis pas un séparatiste et arrêtez de me taxer d'un séparatiste. Je suis un libérateur. Je ne veux pas séparer l'Algérie. Si l'Algérie décide ad teqqim deg l'État jacobin français, je lui souhaite bon courage. Mais nekki bɣiɣ ad waliɣ tamurt-iw d taqbaylit, ad idireɣ d gma aqbayli. D'ailleurs, nous avons 12 millions de Kabyles, d'après les statistiques. Acḥal i yettidiren deg lɣerba? Mi ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ur smuzguteɣ ara aṭas lehdur. Nekk ad wen-d-iniɣ, umneɣ s tmurt taqbaylit, umneɣ yes-wen kenwi, s uɣref aqbayli. D'ailleurs, c'est pour la première fois dans l'histoire anda c'est le peuple qui finance des hôpitaux, anda c'est le peuple qui font des cagnottes pour soigner les malades, anda c'est le peuple qui font des cagnottes pour acheter des générateurs d'oxygène. Jamais teḍra deg ddunit. Donc, ay Iqbayliyen, n'ayez pas peur. Vous êtes capable de construire votre État. Vous êtes capable de financer votre État. Win i yemgaraden yid-i di tmuɣli, d aqbayli yettnaɣ ɣef Lezzayer uzekka, yumen s l'Algérie plurielle, ad s-iniɣ a gma, bon courage. Nekk eǧǧ-iyi ad amneɣ s timanit, s timunent n tmurt taqbaylit. Ɛawen-iyi, ur yi-d-xeddem ara les bâtons dans les roues. I yettruẓ ara nekki d gma-k. Tafyirt n taggara, la Kabylie, grâce à vous, grâce à nous, va vivre mieux sans l'Algérie. Par contre, je le dis et je l'assume, d'ailleurs, di lehdur n Dda Qasi que je vais interpréter. Ukan ad tettixer tmurt taqbaylit i Lezzayer, Lezzayer texla acḥal aya. Le pétrole, avec le développement économique ad tettwalim, avec Tesla, avec tout ce qui se passe, le pétrole ad yuɣal yesɛa azal. Le pétrole d arubini, ad tceɛɛdeḍ akkagi, pas ulac. Mais muqel acu tesɛiḍ deg wallaɣ. Vous, les Kabyles, vous avez dans vos têtes. Tesɛam deg wallaɣ-nwen, nesɛa deg wallaɣ-nneɣ, et c'est grâce à ça, nous allons pouvoir bâtir un État qui s'appelle la Kabylie, awal di mizan. Ma ur d-yefra, nekk jamais ad d-iniɣ kra. Tturebbaɣ, ttuqadreɣ, tanemmirt-nwen. Acu ara d-iniɣ, imeddukal akk i d-iɛeddan, atmaten, tisetmatin i d-iɛeddan, mmeslayen-d ɣef la Kabylie, i qqaren-ak d la locomotive, d amutur, ur ẓriɣ ara d acu n l'Algérie. Mais akken yebɣu yeǧhed umutur, ay atmaten, a tisetmatin, ma yella les jantes-nni elles sont carrées, ma yella les freins-nni ɣelqen, zuɣer neɣ qqim ur tetteddu ara. Ça n'ira nulle part. A Dda Qasi, d wid akk i d-iɛeddan uqbel-iw nekkini, akken i tt-teqqneḍ ayen i k-yehwan, qqen-as-d deg iɛejmiyen, ma yerẓ lmaɛun-nni, ma yenta-yak deg wakal uzaglu-nni, tekcem deg ursa-nni ukessar, ulac win izemren ad tt-id-yejbed. Nekkni, ad d-iniɣ ass-agi, après tout, ayen akk i xedmen texnanasin, surfet-iyi tikwal, regglen-iyi-d imeslayen-agi s tefransist. Ayen akk i xedmen texnanasin, tmugrit n tmurt taqbaylit, nezmer-asent akkit. Wten armi ɣ-d-wwin lkurunavirus, kkren-d Iqbayliyen zemren-as. Asmi d-ufan Iqbayliyen zemren-as i lkuruna-nni i ɣ-d-wwin, avec la complicité de certains leaders di Ḥirak, ad sen-iniɣ, ay yessurfen watmaten tisetmatin i yellan i le mouvement Lḥirak, i ileḥḥun s liya-nsen, mais les leaders, ils sont de connivence avec le pouvoir, d nutni i yebɣan ad ken-id-awin ar din, d nutni i d-iwwin lkuruna ar tmurt taqbaylit. Tekker-d tmurt taqbaylit, tezmer-as i lkuruna-nni, asmi walan ur tečči ara, wwin-aɣ-d, sekren-aɣ times. Sekren times, walan kkren-d Iqbayliyen, kkrent-d Teqbayliyin, xas akken i ḍrant twuɣa, nezmer-asent-d, nbedd-d mgal-nsent. Usan-d, wwin-d argaz, wwin-t-id nutni, les services de sécurité, wwin-d argaz, nɣan-t i Larebɛa n At Yiraten. Ayɣer i t-nɣan i Larebɛa n At Yiraten, ay atmaten, a tisetmatin? Ur tettut ara la bataille de Larebɛa n At Yiraten en 1857. Ḥaǧa-agi yeḍran tejreḥ ul-nneɣ. Luḥqen-d ami d tazeqqa, luḥqen-d ami d tazemmurt-nneɣ, luḥqen-d ad sḥerqen aytmaten-nneɣ, yessetma-tneɣ. Acu yeḍran? Lḥaǧa tewɛer, tewɛer mliḥ, mliḥ ad teqqim. dans notre, ad teqqim deg wul-nneɣ akka comme ça, mais ça va nous aider akken ad nbedd. Ad nbedd, ad nuɣal ad neǧhed xtar. Ad nuɣal ad neǧhed. Ḍerba-agi, d tagi ad d-yegren tadukli gar Leqbayel. Donc, le réseau professionnel dagi iqeddec da, di tmurt-agi. On a appelé nos membres, jemɛen-d iṣurdiyen. Iṣurdiyen-agi, yani, dans les bonnes mains. Là, il y a un comité qui a été créé, qui travaille pour distribuer cet argent. C'est pas beaucoup, 50 000 dollars, mais quand même, c'est une très bonne initiative. Ar mazal ad nexdem. Tanemmirt a Kamal, tanemmirt i wigad i d-iḥeḍren ass-agi. Nekkini ur iban ara ad d-mmeslayeɣ, c'était pas prévu. Lameɛna sliɣ i yiwen yefka-yi-d tikti, ilaq ad t-id-nessenṭeq une deuxième fois. Wagi yiwwas ad ttqeṣṣireɣ avec, nekk d Qasi Lwennas. Nniɣ-as di leɛnaya-k a Qasi, sefhem-iyi-d asmi k-ṭṭfen en 1976, ayen akken i txedmeḍ d imeddukal-ik, wigad i k-iḥebsen, wigad i k-ikundanin à mort, ay d i-d-ggran. Ila d Bumedyen yakk d terbaɛt-is. Lukan di ma yemked ur ittu ara, ad wen-d-iniɣ d acu i d-yenna. Yenna-yi-d ad k-d-ḥkuɣ taqsiṭ. Nniɣ-as, vas-y, atan dagi, ma yella rniɣ awal, il va me corriger. Izmer ad t-id-yini netta. Nniɣ-as, ihi, a Dda Qasi, sefhem-iyi-d amek keččini tewteḍ 10 snin di l'embase. Ur ẓriɣ ara la torture u kullec, aql-ik-id mazal-ik d lḥey. Wigad i k-ikundanin, amek i d-ggran? Comment tu expliques ça? Est-ce que c'est la justice divine, neɣ c'est la justice de l'homme, neɣ amek? Yenna-yi-d, ihi, ad k-d-ḥkuɣ taqsiṭ. Yenna-yi-d, lliɣ di lḥebs. Yenna-yi-d, iruḥ-d une personnalité. Yenna-yi-d, iɛedda-d akkagi, iwala-d j'avais une montre, ssaɛa. Yenna-as, amek akkagi? Le prisonnier-agi ur s-tekkisem ara ssaɛa. Ak-iqqar, yenna-yas, aya, kkes-as ssaɛa-agi-ines, ce temps, le temps-ines est arrêté depuis qu'il est rentré ici. Muqel tura l'histoire, win ur yettmuqul ara s amezruy, il peut pas connaître le présent, avec tout ce qui se passe en Kabylie. Les généraux-agi i la ireqqen, i yesserɣayen tamurt. Les généraux-agi i la ineqqen medden. Les généraux-agi i la yesseḥbasen i medden. Atan un exemple vivant d Qasi, atan il est vivant encore dagi, ad iẓer Rebbi leɛmer-is. Par contre, wigad-nni i t-ikundanin, Bumedyen twalam amek yemmut, Qasdi Merbaḥ, yenna-yi-d Qasdi Merbaḥ i d-iɛeddan amek i yemmut, mi netta atan dagi, ad iẓer Rebbi leɛmer-is, c'est une anecdote qu'il peut confirmer lui-même. Merci. Ɛerqen-iyi lehdur, xaṭer aql-aɣ mazal-aneɣ sous le choc. Yewɛer akken ad neffeɣ i le choc-agi, xaṭer mačči d ayen, mačči d lḥaǧa imecṭuḥen i yeḍran i tmurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit kksen-as inif-is, ɛeddan fell-as, keččmen ar ixxamen ad tt-awin, ad tt-ddmen lɛibad, ṣerɣen imawlan-nneɣ, ṣerɣen igerdan, ṣerɣen tilawin, neẓra akk acu yeḍran, neẓra akk wi ṣerɣen, neẓra i melmi d-préparin ad ṣerɣen. Tura aɣ-sserkayen gar-aneɣ, ttakuzin irgazen-nni yennuɣen ɣef tmaziɣt, irgazen yennuɣen ɣef teqbaylit. Neẓra akk la réalité, neẓra akk la vérité, acu kan, aql-aɣ dagi, déjà c'est un pas. Ur nesɛi ara akk les mêmes idées, ur nesɛi ara akk les mêmes convictions politiques, mi nejmaɛ-d ar dagini, acu i ɣ-d-ijemɛen ass-agi, tejmaɛ kan teqbaylit. Taqbaylit, taqbaylit tenṭer. Ur nezmir ara ad d-nini, ilaq ara ad nefk d asfel taqbaylit i tezzayrit. Win yebɣan ad yili d azzayri, ad yili d azzayri, mi nekkni d azref-nneɣ ad nili d iqbayliyen kan. D azref-nneɣ, c'est une question de vie ou de mort, d'exister ou de se soumettre, d'exister en tant qu'une autre identité, un autre peuple. Safi tura, ur ṭwileɣ ara fell-awen, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad respectiɣ les 2 minutes-inu, meɛna ad d-hḍer après Farruǧa Qasi dagini, atta dagi Farruǧa Qasi, ma bɣa ad d-hḍer awal-is. Ilaq ad nbujit, ilaq ad nakit, ilaq ad nessakit, ilaq ad nɛiwnet i tmurt akka tura. Pour les télévisions-agi yellan dagi, atah nesɛa xilla les télévisions tiqbayliyin. Actuellement, ad keččmen ar ixxamen, ad tekksen lḥerma ɣef yimdanen, I Larebɛa, apparemment, tilawin i d-iqeṭṭun, irgazen ugaden ad d-ffɣen. Il faut informer les gens, il faut sensibiliser les gens. Tanemmirt-nwen. Mačči d yiwet taluft, tidet kan, nniɣ-as ur ttmeslayeɣ ara, axaṭer ul-nneɣ yebɣa ad yeṭṭerḍeq. Tamurt n Leqbayel, a wiyadi, tuḥwaǧ ugar la solidarité-agi n ikat n tcekkart uyefki neɣ i d-ttawin ama di temnaḍin nniḍen, ama ur ẓriɣ ara seg wansi. Tamurt n Leqbayel i tuḥwaǧ, tuḥwaǧ d tilelli. I tuḥwaǧ, nuḥwaǧ yiwet am nekkini kat, tanemmirt i yimezwura-agi i ɣ-d-illin allen, xaṭer d nutni i si nekkni, ahat xas ma d agella nbeddel abrid ass-agi nikat, yiwet am nekki kkateɣ ala f tmurt n Leqbayel, d tidet, ahat kra qqaren tettargum, oui, ayɣer ur nettargu ara? Ayɣer ur nettargu ara d akken ikat tamurt n Leqbayel ad tbeddel, lakul ad ibeddel, ad ibeddel uɣerbaz, ad ibeddel, ad nesɛu sbiṭarat akken nesɛa di tmura n medden. Ayɣer nekkni dagi di tmura n medden aql-aɣ on profite de la laïcité? Ayɣer di tmurt-nneɣ ala? Mačči kan d tamsalt n tmeslayt, xaṭer nebɣa tameslayt ad taf iman-is di tmurt n Leqbayel. Iɛedda akin ikat i tmurt, i temsalt n tmeslayt. D tamsalt, le modèle de société i nebɣa ad t-nsers di tmurt n Leqbayel. On a envie que ça change une bonne fois pour toutes. Ar melmi ara tkemmel akkagi nikat d tamurt n Leqbayel kan ara yettmettaten, d tamurt n Leqbayel ara yettrun? Ayɣer akk ur nkeččem ara ar tmurt-nneɣ? Akal d akal-nneɣ, tamurt d tamurt-nneɣ, lameɛna ur keččmeɣ ara. Ayɣer ur nkeččem ara? C'est un drame humain. Ddeqs yid-neɣ i nella dagi nikat ur nezmir ara ad nekcem tura ar tmurt. Ula d nekk bɣiɣ ad waliɣ imawlan-iw. Akal n baba u jeddi rniɣ rekben deffir. C'est un drame humain qu'on vit. Ur neẓri ara amek ara nqabel. Nqabel s tin n talwit, ulac. S wacu ihi s ara nqabel? Lameɛna, i Leqbayel-agi nikat ara yeqqaren d akken, ah, kenwi, ṣḥab lmak, oui, je suis makiste et je suis fière, je suis indépendantiste. Toute ma vie, je vais militer pour ça. Que ce soit d nekk, que ce soit d tawacult-iw. Tawacult-iw qqaren-iyi-d ur ttmeslay ara, xaṭer ur ttawḍeḍ ad kecmeɣ. Nniɣ-as dayen lzeɣ. Nniɣ-asen i baba d yemma lzeɣ ur keččmeɣ ara. Lameɛna ur ssusumeɣ ara. Dayen. Ur neggan ara uḍan. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Ferruǧa. S wakka ad nsali awal-agi, timlilit ad tkemmel. Aql-aɣ dagi, nezmer ad nernu, win yebɣan ad yeqqim, ad yeqqim, ur tekfi ara temlilit n wass-a. Tanemmirt tameqqrant akk i wid i d-iɛeddan dagi, nesla-yasen-d. Tanemmirt i wid i d-yusan, tanemmirt i wid iqedcen, tanemmirt i yiɛeggalen n ICAM. Akka, abrid ar zdat, lqedd-nneɣ ad yezdi. Tanemmirt-nwen.